Kedamtang Jangmipo niphai 25 arni lakha 23 Sarupathar constituency arlo Sarupathar All Party Hills Leaders Conference asai hem along Bokajan LAC Secretary in Charge Bristom Terang ahin pen induction program ajaimek kepaman pon. Labangso induction program kedeng pon nangkok lake a constituency tin ta youth wings atum aphan LAC youth wings along amen kethap pon pedodo. Lason thakthaksi pini ladak Sarupathar constituency youth wings atum aphan ta Bokajan LAC youth wings along amen kethap ponji aphansi labangso ajaimek along kachetongdun APHLC Joint Secretary Biren Singh Tokbi, Sarupathar constituency CCMI maiphu Bapuram Terang, Sarupathar Youth Wings, Women Wings pen kecheklong APHLC asong along ning kachethe abangphu abangphi atum penang an chetongdun rintisi Sarupathar constituency youth wings atum aphan keklem kedam mesenlo, kachesong setame ahok akachesonglo. Lasi mo kevangji MAC kilik ahut ke ladak abarim a-candidate Bapuram Terang alangliphansi pahaivek nang puta Bristom Terang ahin pen aning pathetekang. APHLC Bokajan youth wing atum aphan alangtum pedap apor pen alangtum nangchonghongsi pini abang abangke ladak Sarupathar sitame arnisi Nilip along abangke tang-etlo. Pini abangke ladak Sarupathar alongsi induction program pedo ponlo. Lapen induction program sitame mesen pen chun ponlo. Lapen dak a-youth atum sitame LA along nangkeklem nelitum an abang alangtum arpu nangchethap unsi ladak sitame Sarupathar constituency pen sitame arpu abangke pepleng pon longlo. Apotsi kevangjilang arni an sitame alangtum pen akerap lapen kengkam chirong long rapet pusi nelitum ningthe ponlo LA ahin pen. Lapen ke ako Sarupathar arat aphan isi ning kethe lapen ke ning kepathu kekai lo penlo. Nanglitum arjap thip pen donon. Kevangjilang arni ke nanglitum ladak pen amatsi MAC kehai nanglitum chethek pon longpo. Lapen ke nanglitum a-representative sitame nanglitum council along nanglitum chethek pon longpo. Lake nanglitum aning kepathe tekang abirta lahenlo. Lasi nanglitum kachesong muke kejoi ke kali. Apotsi nanglitum kachesong along do-ik thip non. Lapen nanglitum kachesong chunvekji. Lapen ke lapu ex candidate alangli dolo, Bapuram Terang kehai. Alangli nanglitum aphan akeklem akedam along an nanglitum kengkam chirordun rapet non. Lapen ke kevangjilang arni alangli MAC nanghai pipo labang nanglitum aphan neli ning kethe abirta nangtum aphan nangpitekanglo. Lapen non kevangjilang arni ahut an sitame alangli pen le dolo nang puta aning pathetekang thu pen labangso induction program ajaimek kedeng pon ke mesen met pensi pechun pon longlo puta Bristom Terang ahin pen pachini pon. News report, Karbi Anglong Live.